Kenapa mas? Pengen beli mobil mas. Alah, bergaya sesuai isi dompet aja. Tapi kan ada kartu kredit, ada pinjol. Itu masuk isi dompet nggak sih? Ya beda lah mas, sekarang isi dompet kamu berapa? 80. Kalau 80 mah gak usah bicara soal mobil mas. Ini aja 80.000 dapat kembalian lagi. Ini mah bukan mobil mas. Ah sama aja, rasa segernya kayak kita lagi ASEAN di dalam mobil. Makasih ya mas. Gak punya mobil, lo kosin aja.